kita akan membuat squishy. Tujuannya untuk mengetahui benda elastis. Alat dan bahan yang dibutuhkan ialah spons yang sudah dibentuk, piring plastik sebagai wadah, kuas, dan cat warna. Langkah pertama ialah tuangkan cat warna di piring plastik. Oleskan cat warna merah ini di spons seperti ini. Setelah seluruh permukaannya sudah rata dengan warna merah, lalu kita letakkan warna hijau untuk daunnya. Kita olesi lagi di atasnya, membentuk seperti daun. Diamkan hingga kering. Kemudian kita ambil cat warna. Kita ambil kuas yang belum terkena warna lain. Kita oleskan cat warna putih seperti ini. Ya, inilah squishy berbentuk strawberry. Selamat mencoba!